Ne ölä erken? Alo. Sabaa hayır olsun, yuridik soruşlarında departamentä, Kumba. Durun bakayım, erindän mi o? Sabaa hayır olsun, madam. Sabaanız hayırsınız. Nicä sizin işleriniz? Siz danıştınız davaya, ani sizin bobanız uşaanızı çaldı. Siz boba, nicä bu uşak düştü bu insana? Nicä ölä oldu, ani bu uşak bu adama düştü? Onnar geldilär bana Kolada yortularına. Kim geldi Kolada yortuları için? Benim kızım bu küçük uşaklan. Uşaan bobası mister Ngonven geldi görmää. Geldi burayı ki uşaa görmää. Anası orada yoktu, onuştan. Çıkêr ölä, ani siz kendiniz uşaa verdiniz. Ama bu onun uşaa, madam. Ne bän vardı nicä yapayım? Buna insan çalması deniler. Kär o karıysa da, onun var hakı kendi uşaana. Onun bobası söledi, ani uşak onunnan yakın bir afta bulundu, ama o neetlenärdi naşey yapmaa. Bunun için telefon açtı, siz uşaa alasınız. Bölä yok nicä kendini götürmää, ama bu adam evlendi mi o karıya? Evlendi, madam. Nicä? Nicä küüdä geçer, madam. Nesoy küü adetleri? Bongeyin adetleri. Bongey? Bu adam bana evlenmää istärdi, ama bän kayıl olmadım. Bana diil lääzım onun paraları, ama benim anam-bobam aldılar paraları da harcadılar onnarı. Ondan sora, nicä siz aldınız çeyizi, adetä görä siz baaladınız onnarın ellerini da sölediniz, büünkü gündän beeri o senin karın. Ölä, madam. Saadıçların önündä bunu yaptınız mı? Siz koydunuz onnarın ellerini biri-birinin üstünä da dediniz, bu senin karın? Kam diil ölä. Demäk ki, onnar diildilär evli. O geldi, verdi sizä para, angılarını siz aldınız. Söleyiniz, siz evlendiniz mi bu kıza? Kam diil ölä, diil. Bän doorudan aylesinä gittim. 80 000 frank onnardan aldım. Onnar söledilär bana, nesoy baaşışları bän lääzım alayım. Zerä şindi bizdä artık uşak var, da bän lääzım baaşlayım onnarı bir pot mal. Hem taa çok türlü baaşışları vereyim. Siz boba, sizin kızınız oldu mal gibi. Siz sansın oyun oynêêrsınız küüdä. Siz oynaşêrsınız karılarlan, uşaklarlan. Te ne yapêr onu onun karısınnan? 80 000 frank hem bir pot mal? İslää, madam, söläyin, ne bän yapayım bunnarlan ikisinnän? Bän problema istämeerim. Sän problema istämeersin mi? Bana salt uşak lääzım. Siz eminsiniz mi, ani bakabileceniz onu? Bän onu bakacam. Siz baksanız bu uşaa, sırtı yaraylan dolu. Şindi neçin o aalêêr? Bu uşak bizim ikimizin dä. Bän demeerim, ani bu uşak salt benim. Yok, sizin hakınız opekun olmaa yok. O, ne siz yaptınız, aar bir kanon bozulması. Bän yok nicä opekun olayım. Adamnar, siz te nelär yapêrsınız? Siz her erdä uşak yapêrsınız, sora da onnarı sıbıdêrsınız. Onnarın analarına da evlenmeersiniz. Boba, başka bölä yapma. Eer olarsa taa bir kızın, yalvarêrım, bölä başka yapma. Siz işittiniz mi? Git, yaz danışmayı da çevir uşaa geeri. Git. Saa olasınız. O lääzım sabaalän poliţiyaya gelsin. O lääzım gelsin, ama siz ikiniz dä orada lääzım olasınız. Siz yok neçin kahırlanasınız. Onnar isteerlär, siz dä orada olasınız, açan onnar soruşları vereceklär. Yok nedän korkmaa. Hiç yok nedän korkmaa. Raat olunuz. İslää, saa olasınız. Biz savaştık yapmaa ölä, ki siz kocanıza dönäsiniz. Ama siz istämediniz. Siz korkardınız, erlecim geeri dönärseydiniz, o sizi öldürenä kadar var nicä düüsün. Bu takım gelän aftaya bu iş davaya gidecek. Açan siz suda geleceniz, korkmayın. Bän bilerim, ani bu fasıl bir iş musulman topluluu için, açan karı kocasını davaya verer. Bu bir tabu gibi. Alemdä kär gülärseydi sizä, şansora hiçbir şey yapamayaceklar, zerä iş artık davaya gitti. Siz benim yaşamamızı kurtardınız. Eer siz bana yardım edäbilärseydiniz, siz beni kurtaracınız bu evliliktän. Bän seni zorlan mı uurattım? Siz var nicä komuşulardan sorasınız. Bän onu kırlatmadım. O utanmazlıktan kaçtı. O utanêr, onuştan da kaçtı. Neydän o utanêr? O biler, ne yaptı. Sorunuz ona. E neçin siz annatmêêrsınız, ne o yaptı? O söleer, ani siz dayma onu düüyersiniz. Bän ne, deliyim mi? Bän var nicä mi manasız, sebepsiz düüyeyim onu? O beni her erdä gezdirer. Söleer, ani bän ona zorbalık yapêrım. O pak onu da yapêr, ani yalan gezdirer. Biz isteeriz, ki birisi gelsin da pey için imza koysun. Te bu adam. Mister Abubakari sizin dostunuz mu? O bendä işleer. İslää. Onnar pek kısmetli bir ayleydi. Bän onnarı pek islää bilerim. Ama bän annamêêrım, ne olêr. Dayma agresiya gösterer, herzaman düüyer onu. Düüyer onu? Madam, siz vardır mı bana aalaştınız, ani mallam sizi düüyer? Diil dooru herzaman azarlamaa hem düümää kendi karını hiç bir sebepsiz. Bu pek kötü. Bän maana bulêrım bölä işlerä. Ama doorusunu sölediynän, bän beenmeerim, ani bu iş daavaya kadar etişti. Bän isteerim söleyim bu karıya prost etsin. Da bu kavgalaşmak artık aradan çıksın. Bän söleerim sizä, ani biz çözecez bu problemayı. Biz onun kocasına söleyecez, ani erlicä o bölä ötää dooru da yaparsaydı, ona gelecek sıra bizim önümüzdä cuvap etmää. Bän yalvarêrım, madam prost etsin. O karı, onda uşak var. Onnar büüyerlär. Da bu uşaklar onu nezamansa gömeceklär. Diil islää sıbıtmaa kendi uşaklarını. Yok, bän geeri dönmeyecäm. Bän yok nicä döneyim ona geeri. Bän dönmeyecäm. Bän karar verdim. O beni hertürlü azarlêêr. Bän kablettim karar, bän geeri dönmeyecäm. Var kimi adamnar, angıları pek sert hem fena. Onnar dayma düüyerlär kendi karılarını. Biz bileriz bölä adamnarı. Ama sora onnar uslanêrlar. Siz istämeersiniz mi denemää, prost etmää da hepsini enidän çeketmää? Bän binnän kerä denedim. Herkezini var nicä sorasınız. Bunu diil bir kerä yaptım. Eer bu adam kapana oturarsaydı, biz hepsimiz zeet çekecez. Hepsimiz zeetlenecez. Bakın, Amina, biz sizä danışêrız. Nicä siz isteersiniz, hepsi çözülsün. İsteersiniz mi sizin kocanız kapana otursun? Açan o kayıl olacek ayırılmaa, bu çözecek problemayı. Açan o ayırılacek benimnän, bän bu işi davadan geeri alacam. Ama bir aylä olarak biz lääzım gidelim da madam Ngasaylan buluşalım. Açın telefon o adama da söleyin evlilik dokumentini getirsin, ki madam Ngasa koparabilsin onu. Madam Ngasa onu yırtarsa, evlilii bitmiş var nicä saymaa. Ölä. Biz buluşacez madam Ngasaylan da söleyecez ona, ani biz istämeeriz bu iş ötää dooru gitsin. Bölä taa ii olacek, diil mi, Amina? Bölä taa islää olacek. Bölä mi yapacez? Ölä. Bän bilsäydim, neylän bu buluşmak bitecek, bän orayı hiç gitmeyeceydim. Kaçkınna urmaa kendini bu işä yardım etmeyecek. Lääzım annatmaa doorusunu, ki insan bilsin, nedän sizä sıra geldi geçmää. Onnar beni işitmeerlär, hiç seslemää dä istämeerlär. Açan sizä sorêrlar, siz lääzım açıklayasınız kendi bakışınızı hem nelär geçirdiniz. Annadınız onnara, nicä bu adam sizi düüyärdi. Eer sän kaçarsaydın, onnar annamayaceklar, nelär sän geçirdin. Ama eer onnar çaararsadılar seni barabar kocannan, sän var nicä hepsini onnara annadasın. Hiçbir şey saklama. Onu da, ne o seninnän döşektä yaptı. Eer sän saklarsaydın, nelär o seninnän yaptı, hepsi, kim seni sesleyecek, annamayaceklar, ne soy acılardan sana sıra geldi geçmää. Ama eer sän açıkçasına hepsini annadarsaydın, ozaman onnar annayabileceklär, ne sän çektin. Onnar söleyeceklär: "Zavallı bu karı, ne kadar zeet çekti." Bän gittim evdän dä 9 ay benim dostlarımda yaşadım. Bän 9 ay boyunca hepsi ev işleri orada yaptım. Zerä onnar bana bir parça köşä kendi evindä verdilär. Hepsi 9 ay bölä yaşadım hem işledim. Bän kendi uşaklarımı braktım. Kocam tek arı, ama bunu yaptım. Kim ozaman bana yardım etti? Uşak bütünnä kan içindeydi. Onnar söledilär, bän geleyim, da bän hepsini sıbıdıp kaçtım. Karılar toplandılar benim dolayımda. Onnar getirdilär bir leen suylan da koydular onu leen içinä. Leen dolduydu kannan, da sora bän onu bolniţaya getirdim. Onu dooru operaţionnaya koydular. Operaţionnaya? Dooru orayı. Biz lääzımdı o erifi bulalım, çünkü o yabancı. Da gecä vakıdında vardı nasıl kaçsın. Onuştan bän aldım kendi kafadarlarımı, da biz gittik onun ardına, da tuttuk onu yarım 1-ä gecä. O neredeydi? Biz tuttuk onu Ntoka sokaanda, onun kardaşında. Sän bu adamı vardır mı gördüün taa ileri? O yaşêêr diil uzak bizdän. O sizä yakın mı yaşêêr? Demäk ki, o sizin komşunuz? O yolladı beni sünker alayım. Açan bän gittim onu masa üstünä koymaa, o baaladı benim aazımı hem ellerimi. Neylän? Materiya parçaları. Kırmızı materiya parçaları. O baaladı benim suradımı hem aazımı. Sän lääzım biläsin, ani hepsini bunnarı lääzım olacek davada annadasın. Ellerimi arkamdan baaladı da kapuyu kilitledi. Sora zorlan beni aldı. Nicä o seni zorlan aldı? Annat, neylär o seninnän yaptı? O attı beni krivada da zorlan aldı. Benim bütünnä güüdäm kan içindeydi. Güüdenin angı erleri? Benim bütün güüdäm kan içindeydi. Sora beni o dışarı attı da kapuyu kilitledi. Ondan sora, nicä o kilitledi kapuyu, o çıktı da gitti. O kaçtı? Kaçtı. Bän evä geldim. Nesoysa karılar beni orada yıkadılar. Sora benim bobamı çaardılar. Bobam da beni bolniţaya getirdi. Boban seni bolniţaya getirdi. Ne orada seninnän yaptılar? Onnar aldılar beni. Doktor bolniţada ne seninnän yaptı? Doktor yattırdı beni. Bolniţada birkaç krivat vardı. Doktor yattırdı beni da dikişleri yaptı o erimdä. Doktor orasına dikiş mi koydu? Ölä. Açan o geldi klinikaya, o pek kötü halda bulunardı, gecä raat hiç uyumardı. Zerä korkardı, ani kocası genä gelecek da zeetleyecek onu. Nicä siz sayêrsınız, ne o düşüner agressiya lafın maanası için? O söledi, ani herzaman, açan o türlü sebeplerä görä istämeer kocasınnan yatmaa, o onu tepeleer. Onun hiç umurunda da diil, iyer mi o, onu hiç raatsız etmeer, beki onun fenalıı var. Hepsi, ne o isteer, döşeklerdä yatmaa onunnan. Beni poliţiya koydu. Durun bir minut. Söleyim bu lafları. Sizi kabaatlı bulêrlar aar cezalarda. İlk, siz düüyersiniz kendi karınızı. İkinci, siz bakmêêrsınız onu, nicä düşer bunu koca yapsın. Vereräk ona imää, alarak ona ruba hem her taraftan destekleräk. Üçüncü, siz zorlan koyêrsınız onu sizinnän yatsın. Zorbalık ona yapêrsınız. Bizdä dört uşak var. O benim karım. Nasıl bän var nicä ona zorbalık yapayım? Benim yaşımda neredän kuvet almaa karıyı zorlamaa? Bu dooru, ani bän onu lobutladım. Ama bän sora ona ilaç aldım. Bän pek üfkeliydim. Siz hiçbir şeydän atılmaa istämeersiniz. Siz salt isteersiniz, karınız geeri sizä dönsün, ölä mi? Bän isteerim, ki benim karım, bän bilmeerim. Bu işin bakılmasını sentäbr ayın 23-nä geçireriz kararın kabletmesi için. Kabaatlı olanın pey ödemesinin vakıdı uzanêr. Diil dooru, ani kocanız sizi onunnan zorlan yatmaa koyêr hem düüyer. İrlicim siz dönärsediniz geeri evä, kendi maalenizä, da insannar bir bişey sölärsedilär, almayın kafaya, siz işidersiniz, diil lääzım raatsız olmaa hem kahırlanmaa. Sud öldürmeyecek sizin kocanızı. Onnar salt isteerlär, o diişsin. Korkmayın, onunnan bişey olmayacek. Bän korkêrım, ani onnar beni koyaceklar geeri döneyim. Onnar yollandırmayaceklar seni geeri ölümä. Korkma. Hiç kimsey neetlenmeer, hiç kimsey zorlan koymayacek seni dönmää geeri bu evä. Girgin hem kuvetli ol. Hiçbir dä sud yollandırmayacek seni geeri ölümä. Sendä var kaavi argumentlär, korkma. Kimsey seni zorlan koymayacek geeri dönäsin. Bu başka adamnara da örnek olacek. Bu açacek başka insannara da gözlerini. Hepsi adamnara, angıları bu takım zeetlerlär kendi kaarlarını. Da hepsi bu ayıplıklar, angılarını adamnar kaarlarınnan yapêrlar, artık durgunaceklar. Siz örnek olêrsınız, da bu gibi işlär artık biteceklär, çünkü bizim cümlemizdä adamnar hep bölä sert, fena hem acımasız kalêrlar. Onnar bilmeerlär kanonnarı. Onnar sanêrlar, ani kaarların hiç insan eri yok. Da onnarı futbol topu gibi var nicä tepelemää, nicä isteersin. Adamnar düşünerlär, ani evlenmektän sora onnar var nasıl yatsınnar seninnän, ne zaman onnarın havezi geler. Ani onnar var nicä yapsınnar kaarısınnan, ne isteerlär. Bunu artık durgutmaa lääzım. Kosala maalesindä kızçaazı, angısının adı Sonita Muandre, hem angısı taa yoktu 18 yaşında, siz zorlan aldınız onu. Siz kendinizi kabaatlı sayêrsınız mı? Bän diilim kabaatlı. Saygılı prokuror, izin verärsediniz, kabaatlı olan pek ihtär görünmeer. Bän üzündän söleyämeyecäm, kaç o yaşında. O delikanlı mı, osa da büük adam? Beki taa ii olaceydı, eer sud istärseydi onun pasportunu, ama o söleer, ani o duudu 1979-cu yılda Nigeriyada. Bu takım o yakın 25 yaşında. Taman, yapın er, ona koruntuluk lääzım. O pek küçük. İslää, hadi Çambersä geçelim. Burayı kon. O pek küçük görüner 10 yaş için. Sän bilersin mi, ne olêr küçük uşaklarlan, angıları yalandırêrlar? Ne olêr, açan uşaklar doorusunu sölämeerlär? Sonita, sölä, korkma. Ne olacek onunnan, kim yalan söleyecek? Neyä sizi klisä okulunda üürederlär? Erlicim yalan sölärseydin, cezalayacek seni. Allah ne yapacek seninnän? Allah seni cezalayacek. Diil mi ölä? Ona bak. Sän onu bilersin mi? Bu genç olanı kim olduunu bilersin mi? Yok, bän onu bilmeerim. Sän onu bilmeersin mi? Sän büünkü günä kadar yoktur mu gördüün onu? Bän gördüm onu. Neredä? O bizä yakın yaşêêr. Beni titiretmää başladı. İslää, inik onu annat. Açan sän annadêrsın, bak magistratın elin ardına. Açan onun eli durgunacek yazmaktan, sän var nicä söleyäsin, annadasın. Bu takım sän gittin ona sünger almaa. Sora geldin onun evinä, ki vermää onu. Nereyi, onun laflarına görä, sän lääzımdı koyasın süngeri? Masa üstünä. Masa üstünä mi? Açan bän girdim içeri, o girdi benim ardıma da kırmızı bir parçaylan aazımı baaladı, bän baarmayım. Kabaatlı olan, eer taa bir ses çıkardarsaydın, bän seni dışarı kırladacam. O baaladı benim ellerimi ardımdan. Açan sän içeri girdin, o senin ardına mı geldi? Hem o zaman kırmızı parçaları aldı? O baaladı benim suradımı hem baaladı ellerimi geerdän. Hem aazını da baaladı. Saygılı davacı, bu kabaatlı olan kişiyi uslandırmaa lääzım. O benim marturumu korkutmaa savaşêr. Erlicim bän sizdän makar taa bir el kımıldamasını görärseydim, bän poliţiyayı çaaracam da onnar sizi tez uslandıraceklar. Raat oturunuz, da açan o bitirecek, siz var nicä söleyäsiniz, ani bu hepsi yalan, ne o annadêr. Ama atlamaa, zıplamaa aşaa-yukarı diil lääzım. Sän söleersin, ani o baaladı senin aazını hem ellerini. Da sora ne o yaptı? O beni krivat üstünä yattırdı, sora beni gülmää aldı, sora da dışarı sıbıttı. İnik onu annat. Yakında hiç kimsey yoktu işitsin, ani bän baarêrım. Sora o attı beni krivat üstünä. O pindi benim üstümä, ama sora, açan bitirdi... Ne bitirdi? Beni gülmää almaa. Çıkêr, ani o seni zorlan aldı. Neredä o bunu yaptı? Onun evindä. Güüdenin neresindä? O orada beni zorlattı. Benim güüdäm bütünnä kan içindeydi. Bän gittim komşuyu çaarmaa, ama açan biz geeri döndük, o şansora kitledi kendi kapusunu. Ne kadar vakıt sän gezämedin? Bän çok vakıt gezämedim. Ama ne zaman sän yürümää çekettin? Var mı nicä aklına götüräsin? Yok, tutmêêrım aklımda. Bu diil ölä. Bän Allahın hem insanın önündä pakım. Bän bölä işleri yaşamamda hiç yapmadım. Hiç bölä bir bişey denemedim dä. Çıkêr, ani sän onu çatılarlan baaladın? Bän onu hiç bişeylän baalamadım. Kırmızı bez dä yok. Bendä ölä işlär hiç yok. Benim aklıma bölä işlär hiç gelmeyeceydi. Bu kızçaaz kendisi bana evä geldi. Da istedi, bän onunnan yatayım. Ama bän dedim ona evä gitsin. Zerä bän taman Bibliyayı okuyardım. Siz isteersiniz, sizä sud inansın, ani 10 yaşındakı uşak, angısında hiç güüs tä yok, yaklaştı sizä da teklif etti sizi seks onunnan yapmaa. Siz tä istämediniz, sora o kesti kendi kendisini, çeketti yardıma çaarmaa da sizi tuttular? Kimsey beni tutmadı. Hiç kimsey beni tutmadı. Da bu dooru. Bän kendim çıktım, açan işittim, ani nelärsä olêr. Siz isteersiniz, sud sizä inansın, ani bu 10 yaşındakı uşak sizin evinizä gelip söledi, ani sizinnän yatmaa isteer? Siz dä buna kayıl olmadınız. O da gidip kendi kendisini kesti, sora da sizä hepsi kabaatı attı. Siz isteersiniz, sud buna inansın mı? Allah çarpsın beni, eer bän yalan sölärseydim. Cuvap ediniz, siz isteersiniz, sud sizin annatmaklarınıza mı inansın? Bu işin bakılması sentäbrinin 23-ündä geçiriler kararın kabletmesi için. Kabaatlı olan bu vakıda kadar kapalı kalacek. Evdä kimsä var mı? Demäk ki, açan okul dersleri biteceklär, üülendän sora İslam okuluna gideceniz, ölä mi? Ölä. Şindi sän üülendän sora İslam okuluna gezersin, arap dilini üürenmää deyni. Da ne, o gündän beeri, ne zaman sud oldu, o sana hiç bir dä haber yollandırmadı mı? Yok, hiç bir dä mesaj yazmadı. Düzüşmää hiç mi istämedi? O bana hiç bir dä laf yazmadı. Ama siz hiç diil lääzım kendinizi kabaatlı duyasınız. Siz prost karar kabletmediniz. Eer o adam verärseydi dä o soluu, angısınnan siz solêêrsınız, onun hiç yok hakı sizi düümää. O isteer sizin üzünüzü kirletmää, sora da brakmaa sizi. Korkmayın. Bu dooru mu? Siz düüdünüz mü onu? Bän düümedim, ama bän var ne söleyim. Yok, siz söleyin. Siz onu düüdünüz mü? Düümedim. Ne siz var nicä annadasınız onun için, ani sizin karınız gitti sizdän? Nicä o kendisini götürärdi? O orospu bir yaşamak geçirärdi. İlerledin, bän yazmayacam. Bunnar sade advokat Endinin lafları. Bän isteerim, davayı sabaa alsın, nicä şindiki vakıtta soruşturmak geçer. Biz şindi hiç kimseyä kabaat atmêêrız. Bunu yapmayacınız. İlerledin lafınızı. Biz salt olan işlär için annadêrız. Unutmayın, ani eşinizi aldatmak, ona buynuz koymak, bu hep büük bir kabaatlılık. O pek beenärdi kendi anasına, bobasına Haus maalesinä gitmää. Bendän izin almadan. Ama musulman şariat kanunnarına görä, karı yok nicä çıksın evdän kocasından izin olmadan. Da kocası kableder kararı vermää mi izin, osaydı vermemää. Diilim kayıl, o ne ekspert mi musulman kanunnarında? Protest kablediler, ilerledin. 7 ay boyunca Krivida raat bir yaşamanın daadına uuradı. O kabaatlı olannarın evindä esapsızlık halına geldi. Bän onnarın evlilik evleri için söleerim. O bir ensirik karı oldu, ne düşmeer evli karıya. Siz gördünüz kendi gözlerinizlän, nicä sizin karınız başka adamnan maskaralık yapardı? Onun orospuluk yaptıklarını görmedim. Onnarı kaç kerä bir erdä, oteldä, restoranda ya da barda gördünüz? Bän bölä oluşları isteyip tä gözletmedim. Kaç kerä? Bän onnarı görmedim. Siz onnarı bir erdä döşeklerdä tutmadınız. Bän bölä bişey görmedim. Ama ne vardı, nicä sizi getirsin fikirä ya da şüpelendirsin, ani sizin karınız kiminnänsä uyuyêr? Ne siz acaba gördünüz? Kimi gördüüm işlär şüpelendirdilär beni, ani onnarın arasında ilişkilär var. Ne soy işlär, ne soy ilişkilär? Bän gördüm, nicä onnar lafa durêrlar. Da bu beni şüpelendirdi, ani onnarın arasında nesä var. Annadınız suda, nicä onnar lafedärdilär, ne siz gördünüz? O herzaman Haus maalesinä gidärdi, da bir eriflän lafedärdi. Siz onun ardına gidärdiniz, da onnarın lafetmesini seslärdiniz. Canabiniz, karı evdän çıkmaz kocasından izin olmadaan, ya da onun adamı lääzım bilsin, nereyi o gider. Siz şindi kendi soruşlarınızlan utandırêrsınız beni. Bän danışêrım sizä, cuvap veräsiniz soruşa. Hepsi bu işlär, angılarını siz annattınız sudta, siz onnarı çıkarttınız mı? O ölä kendisini götürärdi. O maskarlık yapardı, osaydı yapmardı, bilmeerim. Ama o ölä kendisini götürärdi. Siz şindi söleersiniz, ama emin diilsiniz, ani karınız bunu sizä koydu. Cuvap verin, mister Koul. Cuvap edin. Bendä başka işlär dä var. Cuvap etmeyecäm. Sizin karınız orospuluk yaptı mı? Bän diilim emin. Sayın Koul, kıskanç adam sert hem acımaz bir adam. Siz sölämediniz mi kendi karınıza, evdän çıkmasın, sizin problemanız taa çözülmeyincä? Elbetki, söledim. Sölediniz, da o hep okadar evdän çıktı. Dooru, çıktı. O geeri geldi dä, siz sarmaştınız ona? Hiç bölä diil. Siz pek üfkelendiniz, siz agresiv oldunuz, hepsi onun beterinä. Onnarın arasında soţial kontakt vardı. Aalamayın, yalvarêrım. Adam olunuz. Yasu olun biraz, yapmayın kendinizi ölä. Laf gider salt baskı yapmak için. Kimsey sölämeer, ani siz kimisä öldürdünüz. Korkma, o taa sana geeri dönecek. O hep taa senin karın. Siz koca bir adam geldiniz davaya da aalêêrsınız. Ozaman ne demäk küçük uşaklar için, angıları gelerlär burayı, yalvarêrım, yapmayın bölä. Raatlanın, uslanın. Getirin biraz su. O pek sever kendi karısını. Getirelim biraz su. Siz su mu içmää isteersiniz? Raatlanın, uslanın. Canabiniz, hepsi islää. Raatlanın biraz, da sora biz ilerledecez. Hepsi islää mi? Hepsi islää. Sän girgin durdun, kaavi durdun. İşidersin mi beni? Yarına karar olacek. Yarına hem ne nasıl olaceenı görecez. Hep bu vakıt saat 9-da, ama sän savaş taa erkencä gelmää. Onnar baskı ona yapardılar. Onnar unudêrlar, ani o brakıp gitti Kribi kasabasına 2 aylık uşaklan. Çünkü onu dayma savaştırardılar. Uşak 1 aylıktı. O 1 aylık uşaklan Kribi kasabasına gitti. Zerä onu zeetlärdilär, düüyärdilär. Şindi onnar bundan problema yapêrlar, da şüpä altına onun harakterini koyêrlar. Bu gösterer, ani onnar hiç pişman olmêêrlar. Pek, pek, madam. Ondan sora, nicä o gitti, başka karı bu evä geldi. Ama o da gitti. O karı Grasland kasabasından. Bän bunu taa baştan söleerim, ani o zor bir adam, angısınnan hiçbir karı yaşayamêêr. Bamenadan vardı bir karı, o da dayanmadı, gitti. Bölä yaşlı ihtär bir adam, ama yapılêr sansın bu tek karı onun yaşamasında. Bizim devletimizdä karıların hem adamnarın hakları bir türlü. Şindi diil o vakıtlar, nicä taa ileri, açan karı bir erä çıkmazdı adamından izin almadan. Düşünerim, ani sayın Koul kocam te bir asir kaçırdı. Asir, neredä karının haklarına saygı göstererlär. Adam yok nicä düüsün karısını o üzerä, ani onnar evli. Kabaatlı olanı, kanonun birinci punktuna görä, kabaatlı saymaa. Sudun bakışına görä, bu evlilik bu karının hem kabaatlı olanın arasında halis sayılêr hem ilerleer. Hiçbir sud ayırtmadı onnarı. Da bu evlilik kuvettä kalêr hem ilerleer. Saygılı davacı, karar kabaatlı olanı bir aftaya ya da 24 saada kapana oturtmaa bozacek bu evlilii. Herbir kişi yanılsın var nasıl. Ama bu saygılı sudun kuvedindä çaarmaa tarafları kuralları tamannamaa. Emir verin da evlilik evlerinä dönmelerini isteyin. Acızgannık hem sadakatlık çıksın sizin altın yazalınızdan. Dava kararını geeri alınız ya da enidän gözdän geçiriniz. Onu kabaatlı bulmak onun için ii bir ders olacek. O bu dersi unutmayacek. Bu taa ii, ne kadar kapanda oturmaa. Birinci punkt. 2 ay kapan aar işlärlän ya da 20 000 funt ştraf. İkinci punkt. 6 ay kapan aar işlärlän ya da 50 000 funt ştraf. Davanın bu iki kararı da birdän lääzım tamannansın. Büün benim için bir büük gün, pek büük bir gün. Büün bän halizdän çok mutluyum. Aylemiz beni evlendirmää isteer. Nicä salt kızçaaz büüyer, nicä salt onnar görerlär, ani onun üstündä çekeder, onnar isteerlär hemen evermää onu. Onuştan onnar beni everdilär. O vakıtlar bän düşünärdim, ani evlenmäk o en ii, ne var nasıl olsun benimnän. Onuştan, açan onnar beni everdilär, bän en kısmetli kendimi duyardım. Bän evlenerim. Ama bundan sora bana pek zordu. Bu musulman karıları için bir adet gibi. Nicä kız delikanlı oldu, mutlaka evlensin lääzım. Nicä o söleer, bizim analarımız, bobalarımız pek kafa düümäzdilär, ki onnarın uşakları üürenmiş olsunnar. Onnar bunun için hiç düşünmäzdilär. Diil nicä şindi. Şindi bän savaşacam yapmaa hepsini, ki benim uşaklarım üürenik olsunnar. Zerä biz hepsimiz gördük, ne kadar şkola önemli. Uşaklarımız okula lääzım getsinnär. Dava kararı. Kabaatlı olan Jefta Kalu bu sudun önündä durêr o üzerä, ani o kuvedi kullanıp Muandres Anitayı zorlattı. Kızçaazı, angısı taa pek küçüktü, 10 yaşını taa tamannamadı. O zorlattı onu da bununnan büük hayırsızlık yaptı. Ceza kodeksin 296-cı statyasına görä, onu cezalamak bekleer. Kabaatlı olan, dava işi gidärkenä, ölä dä kendini kabaatlı tanımadı. O emin eder, ani bu kızçaaz kendisi onunnan yatmaa teklif etti hem dä para bunun için istedi. O söledi, ani ilktän onu çektiydi yapmaa onnan seks, ama ondan sora, açan onnar yattılar, kız aalamaa çeketti da o kolverdi onu. O verdi ona 2 frank, angılarını kızçaaz istemiş, ama o bilmeer, aldı mı o onnarı, osa almadı. Prokurorun annatmakları açık hem bütündän uydular onun bobasının ilk martırın sölediklerinnän. Kabaatlı olan pedofil, angısı Bibliya ardından saklanêr, da bu takım saklıdan alçak düşkün esapsız işleri yapêr. Prokuratura işi götürdü hepsi lääzımnı kabaat bulmak standartlarına görä, angıların dooru oldukları için bir şüpä brakmêêrlar. Böleliklän gösterip onun kabaatını. Bu takım dava kableder kararı, ani bu adam kabaatlı. Saygılı davacı, bän yalvarêrım sudu prost etsin beni benim yaptıklarım için. Yalvarêrım, afedin beni. Zerä bän bir üüsüz, benim kimseyim yok. Onuştan bän yalvarêrım sudu, bakmayarak ona, ani beni kabaatlı buldular, pek sert beni cezalamasınnar, ko cana yakın olsunnar. Bakmayarak ona, ani kabaatlı olan yalvarêr onu prost etmää, onu lääzım sert cezalamaa, ki o kapandan çıktıynan hiçbir zaman başka düşünmesin küçük uşakları zorlatmaa. Ona veriler 9 yıl kapan, aar işlärlän, nedän sora, alarak esaba onu, ani o emigrant, onu geeri Nigeriyaya yollandıraceklar, hepsi harçları o kendi üstünä alacek. Sizi bekleer 9 yıl kapan, sora da repatriaţiya Nigeriyaya. Dava kararı. Sud aaraştırmakları gidärkenä, kabaatlı olan pek az soruşlara cuvap etti. Ya bilmemezliktän, ya isteyiptän, ya da kötü neetlän, ya da sud prosesini tamana almadan. Bitki-bitkiyä var nicä sölemää, ani pek inandırmadı davayı. İlk martur yok nicä sölesin, ani sadecä bir zorlamak inţidenti oldu. O söledi, 6 yılın içindä o dayma onu zorladardı. Bitki keret o kırdı kapuyu yatak odasına. Karı açıkçasına suda annattı, ani kocası onu zorlan alamadı, zerä o etiştirdi kaçmaa. Sud gidärkenä kabaatlı olan söledi, ani onun yok soruşları 3 martura, zerä bu dooruydu, ani o karısını düümää istedi, çünkü karısı çok lafedärdi, neylän onu dayma depreştirärdi. Böleliklän hiçbir şüpesiz belli edildi, ani kabaatlı olan karısını düüyärdi hem zeetlärdi. Bu takım sud onu kabaatlı bulêr. Dava kableder kararı ona ştraf koymaa, o lääzım olacek 20 000 funt ödesin. Başka türlüsä o 6 ay kapan yapacek aar işlärlän. Oturunuz, siz ceza ödeyeceniz. Ne düşünersiniz öteyä dooru yapmaa? Eer licem siz isteersiniz ayırılanmaa, siz var nicä genä suda danışasınız. Suda danışacam, nicä düşer. Siz halizdän mi ayırılmaa isteersiniz? Oturun burayı. Siz hepsiniz var nicä giräsiniz. Giriniz. İlkin prezident, sora kalannarı. Şindi hepsiniz var nicä geçäsiniz. Şapkanızı çıkarınız. Bu vatandaş davasında bakılêr ayırılmaklan baalı dava işi hem evlilik için dokumentin yok etmesi. O benim karım. Bän ayırılmaa istämeerim. Siz bunu istämeersiniz mi? İstämeerim. Madam, o söleer, ani istämeer sizinnän ayırılmaa. O lääzım beni salversin. O isteer benim yaşamamı bozmaa, nicä ilerdän. Durun, susun biraz. Susun biraz, bizdä burada proţedura. Nervat olmayın hem halatlamayın. Beni dayma geeri getirärdilär. Onnar sölärdilär, ani hepsi islää olacek. Ama geçti salt iki afta. Geçti sadecä iki afta, da bu adam genä beni düümää çeketti. Suradımı, bütün üzümü yaraladı, hem benim elimi daladı. O daladı onu. Elimi daladı. Ne o yaptı? O beni elimdän daladı. O benimnän yatmaa istedi. Onuştan kapuyu kırdı. O çok kerä kırdıydı kapuyu. Ya beni düümäk için, ya da zorlan benimnän yatmak için. Pa, sän işittin mi, ne o söledi? Biz hepsini burada yazdık. Sendä var mı ona soruş? Bendä yok soruş. Ona soruş yok. Demäk ki, hepsi, ne o söledi, dooru. Zerä siz ona karşı hiçbir dä laf sölämediniz. Yaz, Amina, yaz. Siz bilersiniz mi, nicä dooru yazmaa kendi adınızı? Dooru yazınız. Bän sormaa isteerim. Ama kocan istämeersä seninnän ayırılanmaa, dönecän mi ona geeri? Yok, bän dönmeyecäm. Neçin? Zerä bän öteyä dooru da zeetlenecäm. Ne yapacamı hiç bilmärdim. Ama şükür, karı advokatların birlii bana yardım etti. Siz sudu korkutmaa savaşêrsınız. Ne yapacenız, eer biz kayıl olmarsaydık? Advokatlar bilerlär, ne kadar bana zordu ayırılanmaa. Eer licem biz kayıl olmarsaydık sizin istediklerinizlän, siz lääzım yapasınız, nicä biz söleriz. Biz bileriz, ne siz isteersiniz. Ama siz yok nicä bizä baskı yapasınız, ki sizin istediiniz taa üstün olsun. O sizi ikiyä bölecek. Canabin Abubakari, kalkınız. Siz konunuz başka taraftan. You come for that chair, pass for that side. Come this side. You go that side there. Alarak esaba hepsi argumentleri, angıları seslendirildilär daavanın oturuşların sırasında, sudun bakışına görä, daavaya veren karı gösterebildi kendi dooruluunu. Daava kararı: sud daavaya veren karının tarafını tutêr. Ayırılmak iki tarafa da veriler. Duydunuz kendinizi serbest, diil mi? Bu ne isteer Kamerun. Herbir kişi serbest kendisini duysun. Şindi hepsi adamnar bunun için işideceklär. Nicä, hepsi geçti, islää mi? İslää. Şükür, şükür. Ne burada olêr? Bän annamêêrım, ne siz söleersiniz? Bu o iş, angısını lääzım kutlamaa. Onuştan bän bunu istärdim işitmää o dildä, angısını bän annêêrım. Osaydı bän lääzım gideyim? Yok, gitmeyin. Şindi bän raatım. Bu açtı benim gözlerimi. Yaşamak en ii üüredici. Biz halizdän çok ders aldık. Bu sizi kanatlandıracek. Biz ölä dä yapêrız, biz bileriz, nasıl şindi işlär gider. Karılar susarak ölärdilär. Şindi onnarın gözleri açıldılar. Biz şindi kendilerimizä çorbacıyız. Bän 17 yıl bölä soruşlarlan zanaatlanêrım, da benim her gün karılarlan işim var. Şindi bän isteerim annadayım sizä, neçin bän haliz bölä giimniyim. Şindi bän sizi iki pek gözäl karıylan tanıştıracam. Siz mayıl olacenız. Bu karının adı Amina. Bu gözelinka da Ladi. Pek çok bakmayın onnara, zerä onnar taa pek utancak. 17 yılın içindä bizdä yoktu taa bir dä daava cezalaması adamın tarafından zorlamakları için. Ama beki bu yılın klasta bu iki karın üzündän, angıları durêrlar sizin önünüzdä, iki musulman karı kendi haklarını koruyaceklar. Kim vardı nicä düşünsün, ani ilk kerä, açan biz kabaat bulmak daava kararını kablettik ayledä zorbalıklar için, ani bunu musulman karıları var nicä yapsınnar. Siz lääzım kol-kola tutunasınız. Bakmayarak hepsi karşı koymaklara, baskılara, cümlä tarafından, onnar kendi haklarını koruyabildilär. Bän buna inanmardım. Çünkü bän buna alıştıydım. Her kerä, açan bana bir karı geler da söleer, kocam beni düyer, da açan bän onun kocasını kapadêrım bir ara vakıda, bän sevinerim, açan bu karı geler bana da deer: "Madam, siz bana pek yardım ettiniz, hepsini dooruttunuz." Neçin siz gülersiniz? O üzdän şükür ederim sizä. Şükür ederim. Zorbalıa karşı Kamerun karıları ilerlederlär güreşmeyi. Vera Ngasa artık oldu apelyaţiya palatanın daavacısından Kamerun devletin üülen batı bölgesindä. Beatris Ntuba işleer ilk daava instanţiyanın başı olarak Kamerun devletin Buea kasabasında.